أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже цо чанго рахъалдасан бачӀана суал, цоцаде магӀна гӀагарал, магӀна релълъарал, гьел суалазул хӀасилияб магӀна буго: эбел-инсуца лъималазда гьоркьоб ращалъи цӀунизе кколарищин абун. Гьанже ахиралдаги гьаб нилъер кӀалъаязухъ балагьулев, гӀенеккулев цоясулги суал бачӀараб мехалъ, гьари бачӀараб мехалъ, гьелъул бицине бегьуларищин абун ракӀалде ккана, гьелъул бицинеги, цинги гьаб камералда бахъизеги. Ращалъи цӀуни, ритӀухълъи, гьеб вообще-го исламалда жаниб беццараб гӀамал-тӀабигӀат буго. Гьеб муъминчиясул гӀамал-тӀабигӀатги ккола ритӀухъав вукӀин, цинги гьелъухъ Аллагьас ахираталда гьелда релълъараб данде къотӀиги жазаги къотӀи гьабун буго. Масалалъе, Къуръаналдаги Аллагьас чанго бакӀалда бицун буго, гьел ритӀухъал чагӀи, ритӀухълъи цӀунулел чагӀи Аллагьасе рокьулин абун. Мисалалъе, Суратул МумтахӀина Аллагьас гьениб абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب المقسطين. ХӀакълъунго Аллагьасе рокьула ритӀухълъи цӀунулел чагӀила абун. Ва гьединго Насаияс бицараб хӀадисалда ГӀабдулла бин ГӀамр абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда Аллагьасул Расулас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن المقسطين عند الله تعالى على منابر من نور، على يمين الرحمن، الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم. ХӀакълъунго ритӀухъал чагӀи къиямасеб къоялъ гьезие Аллагьасда аскӀор рукӀине руго нуралъул минбарал. Ай, цогидазда рихьулеб хӀалалъ, цогидаса ратӀа рахъулеб хӀалалъ рукӀине руго гьел нуралъул минбаралги кьун. Кинал чагӀи гьел ритӀухъал? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: الذين يعدلون في حكمهم. Жодоца гьабулеб хӀукмуялъулъги ритӀухълъи цӀунулел, وأهليهم, ва жодоца рукъалда жаниб, лъадиялда гьоркьоб, лъималазда гьоркьобги ритӀухълъи цӀунулел абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьединго Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أعدلوا بين أولادكم، أعدلوا بين أولادكم، أعدلوا بين أولادكم», – абун. Нужеца нужер лъималазда гьоркьоб ритӀухълъи цӀуне. Нужеца нужер лъималазда гьоркьоб ритӀухълъи цӀуне, лъабго нухалъ такрар гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб ритӀухълъи цӀуне абураб, лъималазда гьоркьоб ритӀухълъи цӀуне абураб гьаб рагӀиялъ щвей гьабула кӀиябго магӀнаялде. ТӀоцебесеб магӀна лъималазе кьолеб-толеб жоялъулъ. Сайгъатал кьеялъулъ батананиги, боцӀи кьеялъулъ батананиги, гьеб цо магӀнаялдеги щвей гьабула, ва кӀиабилеб магӀна лъималазе кьолеб кӀвар, лъималазе гьабулеб внимание. Гъол лъимал расангъи батананиги, лъимал цинги кодорккей батананиги, лъималазда убачаби батананиги, гьеб кӀиябго магӀнаялдеги щвей гьабула гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъ лъималазда гьоркьоб ритӀухълъи цӀунилан абулеб. Нуж гьад нилъее щвараб суал, гьал дие кьурал суалал рукӀана, именно гьале гьаб лъималазе кьолеб боцӀи, гъозе кьолеб сайгъатазулъ ритӀухълъи цӀуниялъул рукӀана гъол суалал щварал, нилъеца гьелъ жакъа гъолъие кьела кӀвар, гъолъул бицина нилъеца. Гьанже гьелда хурхун Бухарияс бицараб хӀадисалда НугӀман бину Башир абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьитӀинав чиха, жив гьитӀинав чи вугеб мехалъ: «أعطاني أبي عطية», дир инсуца дие кьуна цо сайгъат. Гьанже гъоб сайгъат кьураб мехалъ дир эбелалъ абуна, ГӀамрат бинту РавахӀат абулей сахӀабиялъ: «لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Гьав васасе кьураб гьаб сайгъат, дун гьелда разияй гьечӀо, гьеб сайгъат кьеялъе дуца Аллагьасул Расул нугӀлъун гьавуни гурогойила абун. Ай, гьалдаса нилъеда бичӀчӀулеб буго, гъосие кьураб жо, гъоб гӀезегӀан къимат бугеб жо букӀун буго гъоб сайгъат. Гьанже дунги вачун, дир эмен щвана Аллагьасул Расуласухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва жинца абуна, гъос абуна дир инсуца, дица дир васасе кьуна, гьале гьай хъизаналъул, гъосул чанго хъизан йикӀун гъосул, Гьале гьав, гьале гьай хъизаналъул васасе дица кьуна сайгъатилан абун. Ва гъой дир хъизаналъ дида абуна, дун разияй гьечӀин, дуца Аллагьасул Расул элъие нугӀлъун гьавуни гурогойила абун. Гъодин абураб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъана дир инсуда: «АгӀтӀайта саира валадика мисла гьаза?» Дуца дур хутӀарал лъималазегищ гьединабго сайгъат кьурабин абун. КьечӀин дица абураб мехалъ, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фаттакъуллагьа вагӀдилу байна авладикум», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъа, нужеца лъималазда гьоркьоб ращалъиги цӀунила абун. Хадуб абулеб буго гьав хабар бицунев гьав НугӀманица: «ФаражагӀа фарадда». ТӀадруссун жинда рокъореги щвана, инсуца гъоб дие кьун букӀараб сайгъатихъа нахъе босанила абун. Гьанже гьаб хӀадисалъул чанго батӀияб риваят буго. Цо нилъеца бицана Бухарияс бицараб, Муслимица бицараб хӀадисалда. Гьанже аварагас абураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца гъол хутӀарал лъималазегищха гьадинаб сайгъат кьураб абун, кьечӀин абураб мехалъ дир инсуца. Инсуда гьикъанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аясуррука ан якуну илайка фил бирри саваан?» Башир, дуе бокьиларищил дур лъималаз дуда аскӀоги дур гьабулеб адаб киназго цохӀо ращадго гьабизейилан абун. Бокьилин абураб мехалъ, дир инсуца абунила, инсуда абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьедин батанани, дуца гьедин лъимал тӀокӀ гьаруге кьолеб сайгъатазулъила абун. Дуе бокьун батани дур лъималаз дур гьабулеб хъулухъги дур адабги киназго цохӀого бащадго гьабизе, дуцаги ращад гьаре лъимал абун. Гьединго цоги буго гьаб хӀадисалъул риваят, аварагас цӀехана дир инсуда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев дуца сайгъат кьурав гьев васасул цоги вацал ругищин абун. Ва дуца гьел киназегойищ гьединаб сайгъатал кьуралил абун. КьечӀин абураб мехалъ дир инсуца, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва инни ла ушгьиду илла гӀала хӀакъин». Дица нугӀлъи гьабуларо хӀакъаб жоялъе гурого. Мун дихъе вачӀун ватанани, гьеб кьеялъулъ дун нугӀлъи гьавизе, дица гьеб нугӀлъи гьабизе гьечӀо. Дур гьеб нугӀлъиялъулъ жавру, зулму бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьаб рехсараблъун бугеб хӀадисги кьочӀое босун, гӀалимзабаз абулеб буго, цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьезда гьоркьов имам АхӀмадги вуго, радияллагьу гӀангьу, ас-Савриги вуго, цоги-цоги гӀалимзабиги руго. Гьез абулеб буго, лъималазе кьолеб сайгъаталъулъ ращалъи цӀунизе тӀадаб бугин абун. Лъималазе кьолеб сайгъат букӀа, боцӀи букӀа. Ну, кин бугонаниги, жумгьурул гӀулама абулаха, гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго, лъималазе кьолеб жоялъулъ ращалъи цӀунизе тӀадаб гьечӀо, цӀунизе суннатаб буго, цӀунунгутӀи, ращад гьарунгутӀи карагьатаб бугин абун. Цо нухалъ аварагасул лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьалъ, бицунеб буго, жий нухдасан унаго, жинда данде ккана цо гӀадан, гъолъухъ кодоккун букӀана кӀиго яс, кӀиго лъимер. Гъой йикӀана гьардухъан, ресукъа мискин гӀадан йикӀана гъой. Гьанже гъолъ дидасан цо жо тӀалаб гьабураб мехалъ, дица гъолъие кьуна лъабго чамасдак. Эбелалъ цо чамасдак цоялъе кьуна, цойги чамасдак цо ясалъе кьуна. Гьанже гъозул кваналеб мехалъ, квананги бахъун, аб жинцаго кваназехъин йигеб мехалъ, цояй яс гӀодана, гьанже цоги тӀалаб гьабуна гъой ясалъ эбелалъухъа. Гьанже гьеб бакӀалда эбелалъ гъоб жинцаго кваналеб букӀараб чамасдак бащадги, халхун бащадги бекун, цоялъе цояб кьуна, цоялъе цояб кьуна. Гьанже жинца рокъое щвараб мехалъ, аб жакъа нухда ккараб, дандчӀвараб жо бицана Аллагьасул Расуласда абулеб буго ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа. Гъоб дир хабаралъухъги гӀенеккун хадув, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа къад авжаба лагьа бигьал жанната ав агӀтакъагьа бигьа минан нар». ХӀакълъунго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб гьабураб гӀамал сабаблъун гьагъай гӀаданалъе, гъой эбелалъе, алжан къотӀи кьуна, алжан тӀадаб гьабуна гъолъие. Гьединго гъой гъолъие къотӀи кьуна жужахӀалдасан тархан гьайзе къиямасеб къоялъилан абуна. Ва нахъеги бицунеб буго аварагасул лъади ГӀайшата, радияллагьу гӀангьа, доб цебесеб хӀадис букӀана жиб бицараб, Муслимица гьаб буго, Бухарияс бицараб, цо къоялъ жий рокъой йигеб заманалъ, нуцӀида кӀутӀана цо гӀаданалъ. Гьанже гъойго гӀадан йикӀине кколей вуго хадур цее дандчӀван йикӀарайги. Гъолъ жиндихъа тӀалаб гьабуна, гьардун ячӀарай гӀадан йикӀана гъой. Жиндир рокъо гъолъие кьезе букӀинчӀила абулеб буго ГӀайшат радияллагьу гӀангьа, щибниги жо цохӀо чамасда гурого. Ну, гьалъги бицунеб буго нилъеда доб мехалъ асхӀабзабазул рукӀа-рахъин, гьезул гӀумру кин букӀарабали. ЦохӀо чамасда гурони гъолъие кьезе жо букӀинчӀила жиндир рокъоб. Гьанже гъолъие гъоб чамасдакги кьун гъой эбелалъ, чамасдак кӀиде беканила, кӀиде халханила гъоб, цоялъе цояб кьунила, цо ясалъеха, цогиялъе цояб кьунила. Гьанже жинца рокъой щвараб мехалъ аварагасда бицана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа лъугьараб хӀикматаб жоха. Цинги дир рокъоб гъозе кьезе цохӀо гурони чамасдакги букӀинчӀолъи ва кьураб мехалъ эбелалъ жинцаго кваначӀого кӀиего ясалъе бащад гьабун кьейги. Гьанже мал аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من ابتلي من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار». Гьал жодое ясалги кьун, Аллагьас жодор хӀалбихьарал чагӀи, эбел-эмен. Гьел ясал эзие къиямасеб къоялъ рукӀине руго жужахӀалъул цӀидасан пардавлъунила абун. Гьаб хӀадисалъул чанго нилъее дарс буго: тӀоцебесеб иргаялда ритӀухълъи цӀуне ращад гьари кӀиялго. Лъимал ращад гьариха. КӀиабилеб нилъее гьаниб буго дарс доб цебесеб хӀадисалъулъгиха. Эбелалъул лъималазехун букӀунеб гурхӀел. Жинцаго кваначӀого лъималазе кьей. Лъабабилебги буго гьаниб дарс. Нилъ рукӀуна, мисалалъе, цо-цоялха, гъол васал гьаричӀого яс гьарураб мехалъ цо ракӀ бекун гӀадин рукӀуна, вас гъоркьун букӀанин абун. Аварагас хас гьабун абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодое гьал ясалги кьун, гьелдалъун хӀалбихьарал чагӀи. Жодоца гъозе кколеб шаргӀияб хӀакъги кьун, гъолги тӀоритӀарал, хадув кӀудияв гӀумру росасдаги кьурал, гьел ясаздалъун жодор хӀалбихьарал чагӀазе гьел ясал рукӀине руго, къиямасеб къоялъ жужахӀалъул цӀидасан пардавлъунилан абун. Гьанже хадуб, гӀемералъун ругел хӀадисал руго гьеб лъималазда гьоркьоб ращалъи цӀуниялда хурхун рачӀарал, нилъеца киналго бицун халат гьабиларо. Нилъер суал буго лъимал тӀокӀ гьаризе бегьунгутӀиялъул. Гьанже хӀадисазухъ гӀенеккараб мехалъ нилъеда уже кколеб бугоха прямо къагӀидалъ уже лъимал тӀокӀ гьаризе бегьуларин абун. Кидагощ гъаб тӀокӀ гьаризе бегьуларел, цогощ хӀукму бугеб абун суал баккула гъоба. БатӀа-батӀайса букӀуна хӀукму. Рес букӀун тун лъимал ращад гьари гьеб суннат буго. ХӀатта цо-цо гӀалимзабаз тӀадаб бугиланги абулеб буго. Бугонаниги ихтияр кьун буго лъимал рихьун, лъимал тӀокӀ гьаризе. Кинаб къагӀидалъ? ТӀоцебесеб иргаялда лъимазул хӀажат бихьун. Нилъеда лъалаха, масала, школалде унеб лъимерги, садикалде унеб лъимерги, гъозие гьаризе кколел расходал цохӀо рукӀунаро. Школалде унел лъималазе расходал цӀикӀкӀун унаха, нилъеда лъала гьеб. Бугонаниги хъвалеб буго нахъеги гӀалимзабаз. Гъодин цоязе гьаб босараб мехалъ, гъоб цоязеги гъолъул багьаяб цоги жо босейила абун. Гьединго масалалъе лъала нилъеда цо ригьнаде кьолеб мехалъ, вас вукӀа, яс йикӀа, ригьин гьабулеб мехалъ. Гъобаги гьал цоязасан гьал цоял тӀокӀ гьаризе гьаричӀого рес букӀунаро. Гъодин цо хӀажат бихьун, яги вукӀуна цояв унтарав лъимер, вукӀуна цояв жиндир магӀишат данде билълъунарев лъимер букӀуна. Гъодинаб бакӀалда тӀокӀ гьаризе бегьунгутӀи гьечӀо. Гьединго масалалъе букӀуна цо-цо лъимал жал жодоца эбел-инсуе цӀикӀкӀун хъулухъ гьабулел, эбел-инсуда аскӀор ругел. Цо-цо рукӀуна цинги рикӀкӀад ругел, шагьарда ругел, заман-заманалъ эбел-инсухъе щоларел. Гъоле гъодинал цӀикӀкӀун хъулухъалъе чӀарал лъималазе цӀикӀкӀун тӀокӀлъи гьабизе бегьула кьолеб жоялъулъ, бегьунгутӀи гьечӀо. Амма цо шаргӀияб гӀиллаги гьечӀого, гьаб нилъеца бицухъеха, цо хӀажатги гьечӀого, гӀицӀаб жиндир цо определённый лъимадехун симпатия цӀикӀкӀун букӀунин абун, лъимер тӀокӀ гьабизе ихтияр гьечӀо. Гьеб жо, гьеб гъолъул хӀасилал, гъолъ нахъе толеб асар лъикӀаб букӀунаро гъодинаб мехалъ. ТӀоцебесеб иргаялда гъодин лъимал тӀокӀ гьарунани гӀиллаги гьечӀого, гъолъ лъимал рачуна жалго эбел-инсул адаб теялъе. Гъозда ракӀалде ккола, гьав тӀокӀ гьавулев вугелъул, гьав цеве гьавулев вугелъул, гьас гьабеха гьасие хъулухъила абун. Гьеб цо. КӀиабилебги, гъодин лъимал гӀиллаги гьечӀого тӀокӀ гьабураб мехалъ, лъималазда жидедаго гьоркьоб баккула цо-цодехун рокьукълъи. Гьав цояв тӀокӀ гьавулеб мехалъ, дов цоясе кьолареб мехалъ, лъималазда гьоркьоб рес букӀунаро гъолъ рокьукълъи баккизабичӀого. Эл рес букӀун тун лъимал тӀокӀ гьаричӀого, хотя бы хъвалеб буго гӀалимзабаз, цо балъгониги, цоцазда бихьичӀого гъодинниги кьолеб кьезе ккараб мехалъ, Гъоб къагӀидаялъ гӀаги лъималза гьоркьоб ращалъи цӀунизе хӀаракат бахъейила абун. Ва ахир гьабунги абила, дидани ккола, дица дирго пикру бицунев ва дида ккола, эбел-инсуца лъимал цинги гьадин ургъунго тӀокӀ гьабулел эбел-эмен рукӀине ратиларо. Дида ккола лъималазда кколеб батула тӀокӀ гьабулел ругин абунха. Гурого, нужги чӀахӀиял руго, дирги уже лъимал руго, лъималаздехун букӀунеб бербалагьи эбел-инсуда лъала. Киналго рокьула лъимал эбел-инсуе. Дида ккола хол лъималазда жудудаго кколеб бугин, гъодин гъо тӀокӀ гьарулел ругин абун. Жо шаргӀияб гӀилла бугонани, тӀокӀ гьаризе бегьунгутӀиги гьечӀо. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.